Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytat. Liyakhshallazina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Bu sözde aytpay turup men qarapay ma'nosini aytayinchi. Eger sizdin deyik ömiriniz bitip atır. Bırak Allah Teala aytdı da sen bükül urpağına dostlarına, jakındarına, bükül bärine bırak ağız söz aytuğuna ruhsat. Bırak ağız söz. Osı ömürdün mäni, sani, bükül bärin aytıp ketçi dese. Birew mümkün aytanınca, biz ömürge bir geldik, bir ketemiz. Jasa deytin şıgar. Rası koy. Tasqa or, tauğa or, jetisip kaladı mekan sol adam aytınşı. Maqla, sol adamnın aytkan isteyik de. Bir uade süйтип айтты. Ал жүрсейші деді да. Ал жүріңіз да. Ауызға сигаретті тығыңыз, нашаны салыңыз. Не дейді? Бүкіл тапқаныңызды тығыңыз. Қыз қырқын, қатын қалаш, арақ, шарап, бүкіл бәріне барыңыз. Адам өлтіріп, қан ішіп, әйтеуір бүкіл не бақытта бат айтыңызшы. Ит өмірді таңдағасын, ит өліммен өледі ол адам. Мен ондай адамды тарихта мысалы сүйтіп жүріп мысал дейік сондай бір иттің өмірін тауып бір бақытты болып сондай бір керемет болып өліп кетті дегенді көрмеппін мен. Қанша адам бар өмірде? Осындай қисық жолды таңдады, адамдарға зұлымдық қылды, зұлымдықпен өледі. Өйткені сол қисық жолды тауып адамдарға зұлымдық қылмай жүру мүмкін емес та? Өйткені зина жасаса, оның жасап атқан зинасының біреуі, біреуінің мамасы, біреуінің қызы, біреудің әйтеуір жақыны болады. Дұшпан табады. Арақ ішсе, біреуге қатты сөйлейді, досынан айырылады, ағайын туысынан айырылады, абыройы кетеді. Қалған істердің барлығы осылай кете береді. Өйткені ол кісінің айтқан өсиеті дұрыс емес өсиеті. Өмірге бір келдің енді жасасайшы десе, болмайды екен ол өсиет. Дұрыс келмейді. Біріншіден барлық нәрсені істеп кету мүмкін емес. Екіншіден оның бәрін істегенде, одан келіп атқан бір пайда жоқ. Көкелерден сұраңыз. Бір көкелеріміз бар мысалы. Жас кезінде стақанды шайнап тұрып ішкен, сақырлады. Басында қарағайдай мүйіз шықты ма айтыңызшы. Көрсетсінші көрейікші. Немесе ана дүниені кезінде ой қалтасын, екі қалтасын үйіндегі шабадан толтырып алған ақшамен өмір сүрген адамдар бар шығар. Сұраңыз, өмірдің бақыты сонда ма, тапты ма соны? Сізді ақша сіздің жаныңызға келген сайын сіздің жаныңыздан достарыңыз кетеді деген сөзді білесіз ба сіз? Сізге ақша жақындаған сайын сізден достарыңыз кете береді. Бұл дүниеде барған сайын жалғыз өмір сүресіз. А жалғыз адамға қызық па? Қай жері қызық айтыңызшы? Анау көшеде жүрген үлкен-үлкен жұлдыздарды қараңызшы. Нені аңсайсың деңізші? Қарапайым базарда қадымгідей картошка пияз сатып алып жүрсең, жұртпен араласып қалайсың деп, жұрт сенің жаныңа келіп сенімен суретке түсуге бола ма? Сенің жаныңда бүйтіп кетуге бола ма? Үйтіп кетуге бола ма? Демесе, деп аңсайды. Немесе жұрттар қолымен шошайды деп, ара пәленше кетіп барады, пәленше кетіп барады, ана қарсы деймін. Демесе екен дейді. Мен осы қара халықпен бірдей болсам екен деп аңсайды. Сіз ол сияқты болсам деп аңсап атсаңыз ше, ол айтады, жоқ. Мен сіз сияқты болсам дейді, осы мен жүрсем арасында қарапайым болып жұрттар өтіп баратқанда соғып кет, тиіп кет, жүре берсе екен дейді, танымай, рахат қой дейді. Онда рахат деген, онда атақтың керек жоқ екен. Дүние ма? Дүниенің сіз қараулы боласыз ғой, өмір бақи. Қанша-қанша адамдар бар өмірде, мысалы мынау. Жұрттар айфон деп мақтана, сол айфонның бастығы рактан өлген білесіз ба? Еш нәрсе жей алмай қылтамақ болып рактан өлген. Сонша дүние атақтың не қылады ол? Тамақ жей алмаса. Міне Билл Гейтс деген адам бар. Дүниедегі ең бірінші ондықтың біреуі, даже біріншісі де шығар. Тамақ жей алмайды ол.
Tamak jiye almay. Auru. Ne kılad ol milyard akşalardı ne iste jima? Jiyuge jaramaydı ol. Köşege şıksa onun eş kaşan jağdayın birew janı aşıp suramaydı. Akşası üşün suraydı. Atağı üşün suraydı. Ol ömür emes ol. Bağırlar. Tağı bir adam sizge söz berdi al. Kanday ösiyet kaldırasız aytıñız. Bir ağız söz kaldır son çalıktı. Ömürdün bükül bağıtı, iki dünyanın bağıtı bükül ömürde son çalıktı ömür sürgende kadın mayday ötüp ketetin bir bağıtı bolsa. Sonday bir söz bolsa. Bilesizler mi? Halkta sonda ertegi ağızlar var. Bir jigitke Allah tağala aytıyor nasip etti ma bir akesin dünyadan alıp akesi ketip baratkanda koluna bir 5 koy beret, keyde 3 koy beret aytadı o balam anau koy edan basqa dünya joq endi dep ketet sonda anau balası ömür sürüp ket aytıyor jürüp baratkan bir qariya kişiye men san 3 aql aytayın 3 koyundu ber degen sıyaqtı sonday sözler köp durs pa adamdar bun ertegilerdi nege aytatın et öytkeni mına dünyadagi tapqan tayanqanın anau kisinin aytqan aqılı qımbatraq bolat na dünyadan degen. Bilim degen ülken kımbat nerse ol. Ol koyga eşkige bağalanbaytın kımbat nerse. Bol ömürdün bir mänin aytıp berse sizge bükül dünyanı ber öytkeni ol dünyanın arkasında arjağın tavıp alasın degeni. Sol sözlerden birevi mına Kur'an-ı Kerim'de bulay deydi Allah Tağala. Eğer özlerinin son bişara adamdardı kaldırıp atkan adamdar korksın deydi. Korkup atsa onda faliyattaqullah Allah'dan korksun. Jene dürüst sözdü bolsun. Eğer siz menin urpağım kıyın boladau deseniz siz birinci orında taqvalık kılığınız gerek. Taqvalık kılsanız sizden taqvalığınız üçün sizden urpaqtarınız jemisin jeydi eken. Siz ganda ülken nerse alasız o kızdı. Al onday bolsa sizge ösiyet ait dese onda bılay aytu gerek şıgar. Müslüman bolmay ölme. Allah'dan baskadan korkpa de. Boldı. Bitti. Osu dünyanın mäni de bükül şegarası da osu sözdün içinde jatır. Bol paygambarlardın ösiyeti özünün baldarına kaldırgan.